So Jesus my tin ne su taung pi de nyi ko monoma de a long paw ma le phaya thu kaung ji pi ba si chano pi ka de a pat ka ro no pyarik chan khan ji 4 ko a che pyu pi do no yi si je la khan ji 1 ka a chaung ne no plin do na ma shi de tatwa 4 ba chaung chano wi nga ba de phaya ye plin do a na ma twi ya de tatwa 4 myo chaung no so lo ait plin do a long pye song ne phaya kaung myet de ya de a long pi ka de pat ka chano pyo ka de so lo pi ka de pat ka tat de lu di a long no na le me pi ka de pat ka na thong de tu di a long no no chano mhat mi me lo chano tin ne so lo chano na myo pi ka de pat ka pyo ka de shwe lin yong ne no chano nwa chaung pya ka de no shwe lin yong at shin chin ne nwa at shin phaya ye plin do na ma myet mawt do the ma yeshi at shin chin ne မျက်မှောက် တော် ကို တည် ဆောင် ခြင်း ਨੇ ဆိုရင် ဘဝ မှာ မရှိ မဖြစ် အသက် ရှင် ခြင်း အ ကြောင်း ကျွန်တော် ပြော နေ တာ ဖြစ် ပါ တယ် ဆို ဒီ နေ့ မှာ တော့ နောက် တစ် မျိုး အကြောင်း ကို ကျွန်တော် เนาะ အချိန် ရ တလောက် ဝင် ခ ခြင်း ပါ တယ် ဆို တော့ ဟုတ် ပြီ ကျွန်တော် ပထမ တစ် မျိုး ကတော့ ဘာ လဲ ဆို တော့ ခြင်းသိပ် ခြင်းသိပ် เนาะ တုတ် တန် ချက် ခန်း ကြီး 28 အငယ် 1 ကို ဖတ် ရအောင် ဖခင် ရဲ့ ပလင် တော် မှာ တွေ့ ရ တဲ့ ခြင်းသိပ် မျက်နှာ နဲ့ ဘာ ကို ပုံ ဆောင် လဲ ဘာ ကို ပြ ပြ ခြင်း တာ လဲ ဆို တဲ့ အကြောင်း ကို ဖတ် ခြင်း တယ် တုတ်တန်ချံအခန်းကြီး28အငယ်1တုတ်တန်ချံအခန်းကြီး28အငယ်1လိုက်တော်သူမရှိတော့လေမတရားတော်သူသည်ဖြည့်တိတ်ဖြောင့်မတ်တော်သူမူကားခြင်သိက်ကဲ့သို့ရဲရင်တိတ်ဖြောင့်မတ်တော်သူမူကားခြင်သိက်ကဲ့သို့ရဲရင်တိတ်ဆလို့ ဖျားသခင်ကျွန်တော်တို့ကိုအသက်ရှင်တန်စီခြင်းနဲ့ဖျားရဲ့ပလင်တော်ကိုတည်တဲ့မျက်နာ၄မျိုးတခါတလေကျွန်တော်တို့ကိုဖျားကနော်ကိုးကွယ်ခြင်းဘက်ရွှေလင်းုံဘက်ခေါ်သွားတဲ့ဘက်ရှိတယ်ဖျားကိုနှက်ရှိုင်းစွာကိုးကွယ်ပြီးတော့ဖျားကိုမျောလင့်ပြီးဖျားသခင်ရှိမှာအာယူရတဲ့ကာလရှိတယ်ဖျားကိုဖတ်တွေ့ရတဲ့ကာလရှိတယ်လို့အစေခံရတဲ့နှိမ်ချရတဲ့ကာလရှိတယ်နောက်တစ်ခါဖျားသခင်ကနောက်မျက်
ဖျားကအသက်ရှင်စေခြင်း ਨੇ ဘာကူမှမချောက်ပဲရဲရင်တဲ့ဘဝနဲ့ရင်ဆိုင်စေခြင်းတဲ့အချိန်ရှိတယ်ဖျားကျွန်တော်ပြောမယ်ညီကောင်မတော်မားဖျားကအဓိကအဲ့ဒါအားလုံးကိုဦးဆောင်တာကတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ပဲမှတ်တာပါရေစည်လအခန်းကြီးတက်ကိုဖတ်ကြည့်တဲ့အခါဝိညာဉ်တော်ကတဲ့အလိုရှိတဲ့အတိုင်းမြင့်နေတဲ့ခေါ်သွားရင်ဝိညာဉ်တော်ခေါ်သွားရင်မြင့်တဲ့ပမာဏဘယ်ဘက်ကိုခေါ်သွားရင်ဘယ်ဘက်ညာဘက်ကိုခေါ်သွားရင်ညာဘက်နွားဘက်ကိုခေါ်သွားရင်နွားအားလုံးကိုဘသူကစီမံအုပ်ချုပ်နေတာလဲဆိုတော့တန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကခေါ်တော်တာတခါကြီးကြရင်ကျွန်တော်တို့နှိမ့်ချတဲ့အခါလူတွေကပြောတယ်ဟာမင်းကြောက်သလားတတိမရှိဘူးလားဟာမင်းဒါလေးတော့မလုပ်ရဲဘူးလားဟုတ်တယ်ဝိညာဉ်တော်ကနှိမ့်ချတဲ့ဘက်ခေါ်သွားရင်မချက်ပါနဲ့ဘာမှမဖြစ်ဘူးဝိညာဉ်တော်ကဒီခါမှာကာလမှာနှိမ့်ချခိုင်းတယ်လူတွေဘာပြောလဲဆိုလဲအေးမကြည့်ဘူးခဏကြာကျွန်တော်အဲ့ဒါလည်းပြပြမယ်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဘာလို့ရဲရင်စေခြင်းလဲတချို့ချိန်တွေမှာကျွန်တော်တို့ရှင်သိမ့်လို့ရဲရင်မှုလိုအပ်တယ်ရှင်တိတ်လို့ယင်ဆိုင်မှုလိုအပ်တယ်။ရှင်တိတ်ဆိုပါလေတောပြင်။တောထဲမှာသူပြင်မယ်။အဲ့လိုပဲဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့လောကထဲမှာအထားခဲ့ပေးမယ်။ကျွန်တော်တို့ကိုလောကထဲမှာအသက်ရှင်မယ်။ကျွန်တော်တို့ကိုဘလို့စိတ်တည်းနဲ့အသက်ရှင်တယ်။ရှင်ဘုရင်တယောက်ရဲ့စိတ်တည်းနဲ့အသက်ရှင်စေခြင်းနဲ့။အရာရာကိုမကြောက်ပဲနဲ့ရဲရဲရင်ယင်ဆိုင်တဲ့ဘဝနဲ့အသက်ရှင်စေခြင်းနဲ့ကာလတွေရှိတယ်။အားလုံးလိုက်ကြောက်ဖို့မဟုတ်။အချိန်တိုင်းမှာကြောက်နေဖို့မဟုတ်။ဒါဆိုရင်ရဲရင်ခြင်းနဲ့အသက်ရှင်ခြင်းလှုပ်ဝက်ချက်ကပါလေ။ကျွန်တော်ပြောမယ်ညီကောင်တို့လှုပ်ဝက်ချက်ကဖျားတန်ကိုတိတိကြကြကြားတဲ့အရာကရဲရင်ချင်းလှုပ်ဝက်ချက်ပဲအဲ့လှုပ်ဝက်ချက်ပဲအာဗြဟံကဘာဦးစနစ်မှာဖျားသခင်အာဗြဟံခေါ်တယ်ဒါပေမဲ့အာဗြဟံဖျားသခင်95နှစ်မှာခေါ်ပြီးသူလိုက်သွားတဲ့အခါသူ့ထဲမှာဘာရှိလဲစိုးရင်ချင်းရှိတယ်အေဂုတုကိုတွားတော့သူဘာစိုးရင်လဲဟာဖာရောဘီငါငါမိန်းမကိုတိမ်းပြီးတော့ငါ့ကိုတက်လိုက်ရင်ဒုက္ခပဲသူစိုးရင်တယ်အဲ့ဒီကသူဘာလုပ်လဲဆိုတော့သူကနေသူအိုင်ဒီယာတွေထုတ်ပြီးသူကနေသူတော့တွေးခေါ်ပြီးသူဘာလို့လဲဆိုသူမိမောင်ညီမပါဆိုပြီးတော့လှည့်ပြဖို့ကြိုးစားတယ်မှတ်တာဖျားတန်မကြားပဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ကဘာဖြစ်ဖို့ဆုံးပြက်လဲဆိုကိုယ့်အကူကောင်းမယ်ထင်တာတွေတီထွင်နေကောင်းမယ်ထင်တဲ့နေရာတွေရွေးတယ်အခုလူတော်များဒီကိစ္စကြုံနေရတယ်တော်တော်များဟာဆီယာရန်ကုန်မှာနေရမလားဟာဆီယာမန္တလေးမှာပြောင်းရမလားဟာဆီယာမင်းမြို့လားဟာဆီယာဘယ်နေရာလဲတောင်ကြီးလားကျွန်တော်ပြောမယ်ဒီအချိန်မှာအလုံးကြုံဆုံးကဖခင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်ပဲဖခင်အသင်းကိုဘယ်မှာနေခိုင်းတယ်လဲအဲ့ဒါအရေးကြီးဆုံးပဲ
Payanga Abraham go to Shide Niyama Kongji people Kodabime Abraham Asa Kongbarega Sinzari Nadi Niyama Doka Yawin No Asa Kongbari Doka Velo Sinzari Payata Machabe to Balu Leso Egudu Pyongbi Suzari Payata Machabe Ne Deo Payata Machabe Lumiari A Tok Tok Dai Lama Tone Payata Machabe Ne Lumia Hona Long Jok Nadina Mayone Ain't ya good Pyongna Mapusuri Ni Abshin Yume Abraham, a sang a master to what a hoid of Mima Badwa. Humani, a salvation of Homa Mima Badwa, to your teacher of a bala, I do car. Loga ima benima lojumada. A ye chida bale, did it general ye yens one at the shame, general chinkala, piatakin, bullying, general basic chabulu, paya at number massic chabulu. Nago payaga sagama pure in Dinianga, Talama Mamashu. Piyadakengago shwe kai miso yin ay niyama bhaabya da nabe shishi bhaabda dhen sobe cha cha bhaari dhokha be chong chong ko ong nao ka nebido ha ay niyaro achsema piye lao bulo tin tin paya atan cha yinno ngā chintay lo be ngā ye ye me ero piyadda ma cha be tu tuare peta naba le suro nao pa yin tu ye idea yin tu thok laro piyadda ma cha ro idea yin thok laro tu me imao nyima ba lo leya ro tu tin e daime kwati huwa nyima zo ima wao Tina name jeda no. Tina name jeda. Balu le ko idea. Ado tuwa le tu chudin plan la le time balu le zo. Alat kare ni malu meisa pilero huwa ma do. Tu tina time huwa le sarau la chai de. Tuwa le queensin hare huwa le ma do hare. Le sao ni miha hiya. Asa kong bara u chau lu shui lai da. Hu malu le sao ni miha hiya ba pila. Ina uma pita na pila. Mima ba do. Ha pia de kia kue kabi lamp ya biro. A compian beer. Tabin Babchile. A lezaging a capture day. Egudu being beat it less on him at Jumimari, noari bari, less on him yaiba. Eight him up to bala lezo, ha grass with a mima bala. The cabali cannot seem to be lulay de kama. Ludia a cool seem being beos with lulay de kama. A mina seem to be boa, Pioso noir. Eddie ha grass with a mutamia, cabals a chowan and now by mazui. No, I did you carry. Isha Mila Mulare, Trum in Naima, Amimu Naushade, no Akusti Hagraga Mulare, Tada Media, Abraham Gadi donation at Ta, Isafi, the Julu Muri, great Dokabi. The Yabidamo, Nea Bidamo, Dokabida, Nippon Town, Nechi Dokabi. Kabas already Lepuma Doga. Canas in the Bosin Zai, Amena Simabido. Tikalama canas in Bibuma Sinzane. Tikalama Chadra Balabulus or Piatakin Zagaboma, Yayan Bulur. Nga, Piatakin Zaka Atamachai, Nga Talama Mama Shui, Yin Simon, Piangao Quakame, Nga Pia Shi and Emma Kongji Pime, Asa Kongba Yle, Isalu, Enyama, A Satyanga, Tubasime, Nga Piaga Lampiame, Tini Yayimul, Pepper my Yayimul, No Capato Piazza Cap, my Yayimul. Chintailo, Tashin Genes, so in general, Pepper Massi Chabul, Piazza Cabo Massi Chabul. Did the Pepper Massi Chalumi out? Pepper Mamma General Bow, Tisalumi out. Tadine paying Bosore. Can I be chin to be pony out of Malulu? Can I be no carre Panama Babet Pierre of Malulu? Can I be don't you be co in Bojala Romulu? No, I'm your bet. The Diniaro, a cube pitom Lulu, a cube cut dom Lulu, a cube bomb dom. I'm your mum loca yet the Diniaro, I dime. Now let the Dina, the dime chin you mabe. But you don't talk about Babule. Piadaki a town no ji on my long jones one yam. I don't talk about it. Anybody my yam. Hallelujah. တကယ်လို့ဒုံးကြီးငိုင်းမှာကြာတဲ့အဲ့ဒုံးကြီးမပေါ့ဘူးဘာလို့ဖျားရဲ့အတောင်တော့ငါ့ကိုလွှမ်းထားတယ်ဘယ်ဘေးဥပမာငါ့ကိုမချင်းကြရဘူးနေချိန်မှာပြတ်တဲ့မြားနော်ဥပတ်တွေအဲ့ဒါတွေဟာလုံးဝငါ့မိသားစုရှိမလာရဘာလဲဖျားရဲ့ဂတိတော်မှာရေးရမယ်ဒီနေ့ဖျားဂတိတော်ဖျားရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်မှာမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ရေးရင်းစရာတတိရှိစရာဘာအကြောင်းမှမရှိတော့ဘူးမရှိတော့ဘူးမရှိတော့ဘူ
ကျောက်ပြီးတော့ဆေးဟုတ်ချလိုက်တိုင်းကောင်းမလားဆိုရင်စဉ်းစားတဲ့လူတွေလည်းအများကြီးပဲကျောက်ပြီးတော့အချို့ဆိုရင်ဘာမှတော့မရောက်သေးကိုလမ်းထဲတော့မှကျောက်စရာကောင်းတာမဝင်လာသေးဘူးเนาะစောစောစီးယောဂါတွေတွေးတိုးတဲ့လူတွေအများကြီးရှိတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကဘာပေါ်ဘုရားတခင်မှာစိတ်ချဖို့လိုတယ်လူတွေကတော့ချင်ချင်ပေးလိမ့်မယ်အများကြီးချင်ချင်ပေးလိမ့်မယ်အဲ့ဒီပုံမှာလည်းကျွန်တော်တို့လိုက်ဆု
ye yin ne chin de lo pyo de ka ma chano chan sa de ma bdu pye myin le bdu ah myesi de ma myin de ke asa ga ni asou di de ke chin tait de yak lo atat shin ke de de ke chin tait atat shin chin ne atat shin ke de elisha elisha elia ye na sa do bait de ya de elisha tu blo atat shin ke le tu blo pyat ba ke de tu blo pyat pyat ba ba no tu yat di ke de le so de ya de ko chano di ni tchu ya che le di chano win ga chin de ma ya so yin so da taw khan ni ตรุษสรุษตองคันนี้2:3ธรรมยาสวยสรุษตองคันนี้2:3ธรรมยาสวยสรุษตองคันนี้2:3ลีอูมาผัดบู3:5ผัดเจนโทมิ้นไนชิดอโปรเฟตอมโยตาโรดีเอลิเชโกคยีอูโจปิ่วแอนดองงาถั่วลาอยู่ดาวราพยาดีโกร่อกาวมาเยนี่นุ๊ตวาโรมูดีโกตี้ดอมูดะโลหูเมลีฮอกแกงาตี้อีใต้ใส้สวานีจาบาหูเปียวสุยี โทมิโนไอชิดอโปรเฟตอมโยตาโรดีเอลิเชเตนโดลาอยู่ทาวราพยาดีโกร่อตะเคนโกโกร่อกาวมาชะนี่นุ๊ตวาโรมูมีโกตี้ดอมูดะโลหูเมลีฮอกแกงาตี้อีใต้ใส้สวานีจาบาหูเปียวสุยเออเอลียานอกโกเอลิเชะตะเมี่ยวบีตะเมี่ยวไล่ตะมายาซวยสตุตตองคันนี่นิดโกพั่นอินตุ่ยเลยมะฮะล่ะอะตะคาเรยีระคอมโยตวาไล่เนาะโหมโยตวาไล่ดีโมตวาไล่ตะเมี่ยวบีตะเมี่ยวตุบารุเลไล่ မကြခင်မှာအေလိယာကိုဖျားသခင်ခြေဆောင်တော့မယ်ဆိုတာအေလိရှဲပဲတည်တာမဟုတ်တခြားပရောဖက်တွေလည်းတည်တယ်သူတို့ကပရောဖက်တင်န်းကြောင်းစင်းနေအဲ့ဒီခေတ်ကာလမှာသူတို့ကိုယ်တိုင်လည်းပရောဖက်တွေအေလိယာတင်န်းကိုသူတို့လည်းကောင်းကောင်းမိခဲ့တဲ့သူတွေပြီးတော့ပရောဖက်ဆိုယေရှုကလည်းမသေးဘူးနော်အေလိယာမကြခင်မှာခြေဆောင်ခြင်းလာမယ်ဆိုတာသူတို့ကကောင်းကောင်းသိတယ်ခြေဆောင်ခြင်းလာမယ်ဆိုတာသိတယ် ตรุบาบะเลยสรอีลิเชไลดออีลิเชโอตรุบอกเลยเมอะกุไลนี่เดไอ้ไลนี่เดอีลิยาฉีซองจิ้นละมามะนุเมไม่ติดอยู่ล่ะเดมะจากินมานุ๊ตั้วมาเลยสรโกรติดล่ะเดอันเนอีลิเชอ่ะบาบะเลยติเดเดฮอกแกงาติอีเดใต้ใส้สวานีบาลุบอกเลยอะเดบะยาบาเลยสรเมอะลุคลีเดียวโหลชอกไลมะนีเนดอเดอุมากุนจากินฉีตั้วดอมาเดเมเมอีซีนี่ตั้วตุอีซีเมเลยยาตินเนสุเจซุนี่ใบเตดยาบิเปตอบิบอกงารุเลสุเจซุยาเดตอบิบอกมะจากินมาผิดละเมอะยาดิโตรุอะติดิดาเมต
chin thai kae do ye ta chou thaw do le tin wa chin chan la pe lai ma ma cha kin sit phit do ma no ma cha kin ba phit do ma no ma cha kin blo phit do ma no ha tru wa ta pu ko the bo ti le tu le shi de ini she do me ni do pya ma blo do pya ma pa sa pai da amen ini she ba ble tai tai ni ta chou la byo de min khu lo lou ba la ta chou a byo de ha di lo ma lou bu la aku di kala bu so de a long wa sia yi be a long wa sia yi a chin chan pe ma so de pogo ri be ko the su jesus min ne pogo ri be ho wa phit la ma ma ti u la lo aku a တဒီနေကကိုတက်တောင်တိကြသေးတယ်เนาะတချို့ဟာတွေကအမေရိကန်ဆိုးရတော့မဆုံးပြတ်သေးဘူးသူတို့ကဆုံးပြတ်ပြီးပြီအများကြီးပဲဆုံးပြတ်တယ်လူပုဂ္ဂိုလ်တွေရှိတယ်အကုန်သိတယ်ဟာဟိုကဘာဖြစ်တယ်ဟိုမှာအကြရာစအကုန်ပြောနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအများကြီးရှိတယ်တချို့ကျွန်တော်တို့ဘဝတွေကိုတော့လာပြီးအိုင်ဒီယာလာပေးတဲ့လူတွေရှိတယ်အခုချိန်မှာမင်းဟိုကမလုပ်ဘူးလားဟိုလိုမလုပ်ထားဘူးလားဟိုလိုမရှိဘ
ပြောတာပဲဆိုတော့ဘုရားသခင်ကအဲ့ဒီအချိန်မှာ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 ဘုရားသခင်ကအဲ့ဒီအချိန်မ
Nasado baiting me out. Through a palules or we are chibido, chiguen a puddy. Tiro di de chiguenia. The me, tibido, illy shatter of palule, Nasado baiting a congiaga. So, Timano, Prophet Romiati, I believe, Matibulare. Elisha, ah, tide. Hala, no, Mino Bassa, Pobia, Bile, Banyamamu, the day needed. Details on these are. You should look out to Amuro Sanga, but you will be so. Nasu Motu Richman Bure. Nasu Lebre, ha, Dari at Taro, no, ha, Amis no Piavakin at Taro, Naru, Achimadan, they would la, Mount Domala, but you sure Babole, Sapio Sapio Mabio, Sabida, Tedini, this Gabura. Yamano, did you good matis on the Ludia Taman, Rimobu, Mayonji, the remote, Loka Tam, Prophet, you Bura. So you remember you want to marry. The two prophet, come out, who are the Labio and Dicalama, Sabita, you like. Yongji do, Loga Dari Mabiono, Prophet de Rom, Pasapi Kainamarijima. Two prophet, Pasapi Tabulu.
Facebook မဟုတ်ရှောက်ပြောတိရှောက်ပြောနဲ့မသိဘူးလားဆိုတော့သိဒါပေမဲ့အဲ့ရှောက်ပြောတာတွေအဖြစ်မဟုတ်အရေးကြီးတာပါလဲကိုယ်တိုင်ဖျားချတဲ့ဟာကိုလက်တွေ့သက်ရှင်မလို့ရတယ်လူတွေကလာပြောမှာပဲဒါလူတွေကလုပ်ပဲဟိုလိုမဖြစ်ဘူးလားဒီလိုမလုပ်ဘူးကျွန်တော်တို့လည်းအများကြီးဒီကာလမှာဟာဆရာဟိုကမပြောဘူးလားဒီဟာမပြောဘူးလားဟိုလိုမလုပ်ဘူးလားဟာဆရာတို့ကဘာလုပ်နေတာလဲမှတ်တာအမှုတော်ဆောင်နေ ဖျားနဲ့သွားတယ်ဆိုတာလူတွေပေးတဲ့အိုင်ဒီယာပေါ်မှာအသက်ရှင်မှာမဟုတ်ရဲရင်ချင်းတခုတီးတော့လှုပ်ဝက်ချက်ကတိကျတဲ့ဖျားတန်ကိုမှန်ကန်စွာအသက်ရှင်ခြင်းပဲအဲ့ဒီပရိုဖက်တွေထဲမှာအီလိရှေရဲ့စီနီယာတွေပါတယ်အဲ့ဒီပရိုဖက်တွေမှာဆုချေးစုမြင့်တဲ့သူတွေပါအဲ့ဒီပရိုဖက်တွေကမတိတဲ့လူတွေမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီပရိုဖက်တွေကနားမလဲတဲ့သူတွေမဟုတ်ယူပါအောင်မရတဲ့သူတွေမဟုတ်
lan shao me min no ba a che ma pi sia ma lo min no mye ne yu pao ne mye kwa ngo mye ye ma ji u nga go phaya thakin tha de pan dai go do nga sat shao me tchu do a chan pi che dia le ma tha ni ko mon ma le chan ro ye 82 tat me de ke lo eli she da a ri prophet ye saka na thaw mi do eli ya daw ma lo we ni ke me 20 taw pi de ya sa ba chaw ma shi do chan di kala ma chan ba me ni ko mon ma le ကျညာနေတော့လူတွေအများကြီးပေးလိမ့်မယ်ဟိုတယောက်ကတစ်မျိုးပေးလိမ့်မယ်ဒီတယောက်ကတစ်မျိုးပေးလိမ့်မယ်ဟိုတယောက်ကတစ်ခုလောက်ခိုင်းမယ်ဒီတယောက်ကတစ်ခုအဲ့ဒါတွေကိုလိုက်လုပ်ဖို့မဟုတ်ဘဲနဲ့ဖျားသခင်ကျွန်တော်ကိုတိကျတဲ့စကားပါပြောလေအဲ့ဒီပုံမှာအသက်ရှင်ဖို့ပဲကျွန်တော်ပြောတဲ့လူတွေကိုပြောပါအားပေးပါတိတ်ဆိတ်ပါနေပါเนาะဘာစပိတ်ထားပါအားပေးလိုက်เนาะဒါချင်းသိကတော့ရေးရင်းမ
Asa ni mesti jauh cik nyawa lah. Nasi tu tu mesti kacau apa sih? Nampak Eli she tu ye petamu tu ye demam ya suhing surat tahu kan ini engan nasi tahu nasi li nasi tahu nasi li. Tobio ma pedalam yudo piang yui kiri tua sini lulen biro di mudega tua ye heubi teulo heubi teulo kaya jai Eli she di leci bilen tarap yai akuine wama nak awal di torega tua yui lulen biro leci ini yau dogo. Kait tali, itu nasi dobi itu ia bi pelan ada kama. Mana no, Eli sheye cinta ilu atas cinta. Laki ye, di mana pemaluro hiubi te ulo hiubi te. Ini cerita mana alu mabio, ini cerita mana tua Eli she take biau na, take biau na. Elo tu, hala take biau ini cut dua alu, no mount ora. Sar, pelau leh suro, leh cinta ni yang, listen ni yang, lunge listen ni yang la sar. Pita sheye tu lima. Anak zaman sihir, sihir. Selain biang zaman sihir, sihir. Hatta lalu zaman sihir, sihir. Adik kita Elisha kita malah sihir. Elisha kahit lebiro, pihak yang kau nanti cingle kapa bilas. Wow, wemana kau untuk labiro? Adik listen ni orang dekade, semua doa. Di cenderu kahit jangan cenderu wifan ke jere duri sihir. Cacah cenderu apa jenah di mana sihir? Pita sihir duri. Kahit cenderu a, amiau kahit jangan le. Terus anak jadi mimbiro. Ha, di sini apa malu, di luar malu, kau lomlo, di sini ada lomah kau lah, kau lo. Di sini cenderung wipan mekalamu, awmin jenis soye, mana? Bagai sama so, awmin jenis soye. Di kalama cenderung apa jenis? Acen yang lain apa jenis? Paduk malay wipan ne, paduk malay apa jenis pion ne? Piaku babi oleh, ada buat apa sih? Di cenderung apa pernah balik so, kau lo terlalu malu, tu mian apa time pion boleh mian sih? Hulu mampir pula, di luar mampir khusi, aga kuah malu pula, hati luar dia korala, hulu dia, sahaja yang leh, mana hanya guna malay. Saranga namu belu, adika saranga namu belu, mana? Nama te saranga balu pir, asaranga lo, pir, lomu pi piadoang pir, asaranga lo, elo pilo mayare cini yau lal, kaya balau pi bicuwa, ngapelu ya, thau ni malai poli sih, balau pi bi tadi sih dia poli, cha, tadi tadi bisudah pi kan de, elo saranga pilo mian balu poli de, cini yang piang lo le, cini yang piang lo le, India ma, India ma. Sibuk juga dia juga, Korean itu, no Korean itu pihak sibuk dah tua, tapi mereka orang yang biri, di pihak orang yang ada payah, di Korean itu auto bawa lah itu, no, kalau ni selalu yang tiada kosnya di payah, pihak orang itu miciu yang lupa lor, ini masih dia tapi mereka bapio leh lor, mana lupa lor ini ni Korean ni pun mihalah lagi ni, Korean tu apa lupa mihal, pihak pun mihalah lagi ni. Memang yang tua lalu ji, ibu ni mahu yau pergi bohol lagi ni, pejang miso ji, pejang puji lalai ni, no, ha luar itu tak ji, bobi yang jadi mian lalai ni, Korean sura pilih,
จั่วเลยเว้ยอันเนี้ยสิปู่จะทะลุบ่รู้ก็ไม่เลยหลุดท่าไล่เด้ตรุตรุยันผิดปีว่าเลยเม้เด้มิชิ้นภွေปะแลปลันเนี่ยภွေเนี่ยงุ๊กเด้ภွေภွေกวยว่าเลยเม้เนาะคันนี่พระเจ้าดีอะเต็งเนาะเนี่ยนอกตะบ้าถั่วลาเลยเม้นอกเสียเดียวปอลาบีนอกตะคาควยตัวเลยเม้ตรุหลุดท่าไล่เด้อีสิหลุดละสัวฮอกกินปีไล่เด้อะฉินๆยันผิดปีโดเด้กวยตัวเลยเม้คริยันสรว่าเมียมาหมดเด้อสาแรงเอาลูกอ่ะอฉินๆยันผิดอ่ะอฉินๆ แก่เยอ่ะอฉินๆเวพันอ่ะอฉินๆไต่ไข่อ่ะอฉินๆมะก้องเปียวอ่ะบะละสาดังก็พั่วไล่มานั่นเนาะแต่เจ้าพี่โลไม่ยายพั่วไล่อู้เจ้าตลอดเมียอพั่วขันเนี่ยพี่ดาไม่จอกวุแม้บาลุดาจอกเนี่ยติล่ะพั่วดาอู้จอกเนี่ยอารมณ์อพั่วขันน่ะสาดังก็เราพั่วไล่ไปซะรอเราบาลุเลยอฉินๆเดียวอเป็ดเมียโหမျိုးซันเนี่ยดีမျိုးซันอเป็ดเมียโหหลูเนี่ยดีลูอเป็ดเมียโหโหยกกว่าเนี่ยดียกกว่าอเป็ดเมียเนาะโหโหลูจีเนี่ยดีลูแกอเป็ดเ
ကျွန်တော်တို့ဘိတ်တိတ်ရှိတဲ့သူတွေနေနဲ့အနွိုင်းတင်းတဲ့သွားတဲ့သူတွေကဒီချိန်မှာကြောက်နေဖို့မဟုတ်ဘူးဖျားသခင်အဲ့ဒီခြင်သိက်ဘက်ကိုခေါ်သွားတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာလို့ရဲရင်ရင်ဆိုင်ဖို့ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်အမိတ်ပြေးပိုင်ဝင်ရှိတယ်အမိတ်ပြေးပိုင်ဝင်ရှိဒီနေ့မတရားတဲ့သူတွေပုံမှာကျွန်တော်အမိတ်ပြေးပိုင်ဝင်ရှိတယ်အတင်းတော်တွေနဲ့ဘိတ်တိတ်ရှိတ
Yoga, Pete Chins or General Piakin Peter Yoga, Chin Delu. Men see the sheet, ship right there at the Shimu Piakin Peter. Eddie Yaga, Balauto and Osia Gonesuro. Taman Kesali, Athena di Mabemobu, Toma di Mabemu, and Nayoga and Yinchin, the Melek and Edmabu, Nangaye, Siboye, Lumuye, Alon Boma, General Chin Delu, Yam. Now she looked at me at Chabazi. The Maya's way. Slow on Kanyinga and a chowkani be ship. Chindelu yen, Elishi atada. Nanga yima, shimbiyin on machine in a kisari. Shimbiyin on shimbo, kakere kisario, and chindelu yen duria, shinine. Pachion, the Maya's way, slow on Kanyinga and a chowkani ship. Either Shimin Tando, Mimi Ashi Sago, Twilly, Sanai Bado, a Chahumuga, Gurodi, Nacho Nima, Nunago, Pelsi Jinga, Dugo, Isani de Guang, Silutu, Padadi. Either Shimin the Tosago, Chibima, Mimi Awego, Soy, Nadi, Atape by, No Bindo, Pia Pitoja, Idu di Lunugo, Chanda, Pesi Jinga, Natando, Chich, Idu di Abe, Nyala, Yansha digo. Chija Lohu Sui, Idra Shimi and the Mimi Ugo, Sodi Hu, Piarakin Lu, Eli Shedi, Charlie, Koro the Abeja Wiggo, Sodani, Todu the Natando Lava Lazy, Idra Pinai, Prophet Shidigo, Delay Mihu, Shimi and Go, Ma Lili Pujajini Man, Nuna Swero. Do ye a machine in Pomalia, Jinambide? Idra Dima, Prophet Shide, I Prophet Shidwine, I Nuna Piago Piome. Piago Piomet. The man Aosia Colano Eddie Akanji Nati Eli Shega, Ben Luna Uma Bima Piokeo. Mabiau Ben Luna Uma Suma Dom Bikeo. The man Eddie Chomali, Yonchi Chia, Block Gonis or Tup, Ama, she the Buddha Jude. Either that Pio Dore, Jango Jama made it, Piataki and Tanai need it. And a Pujoni man, Pinyo Bureau, Pinyasa Yibi. Pinyasa Yibi. อีตละမျိုးသမီးငယ်ပြောတာကပရိုဖက်စီတော့ခိုင်းတာဒါပေမဲ့ဘယင်ကဘသူ့ကိုလိမ့်မှုပြီးစာရေးလိုက်တော့ဘယင်ကိုလိမ့်မှုပြီးစာရေးလိုက်ရှင်ဘယင်စာရေးပြီးလိုက်တော့ရှင်ဘယင်ကိုစာလိုက်လာပြီးအဲ့ရှင်ဘယင်အဲ့ဒီစာဖတ်ပြီးငူပါလေရောအကြီးကျယ်သူကပရိုတင်လဲဆိုတော့စစ်ပြစ်ချင်းလို့ရှင်မှာတဲ့ငါ့ကိုဘိုလ်ချုပ်တယောက်ကိုလှုပ်လိုက်တယ်အဲ့ဘိုလ်ချုပ်ကနူနာနဲ့မပြောက်ရင်ပြ
in our ma. Ba lo yam lelo idea mishu. Ba salo am la idea mishu. Tame an osia block on the lesser. Eddie shimbian idea machine. Shimbian below kind to yam matide yao. Payadakin lu ilishima pishi. Did Chinelube, Chinelube, Chimbure, Tore elu collagate.
ဖျားသခင်ရဲ့နိုင်ငံမှာဖျားသခင်ရဲ့နော်လူတွေရှိမှ prophet ရှိတယ်ဆိုတာသိရမယ်တဲ့ဒီမှာအဲ့ဒီစကားလေးကြောင့်သဘောကျတယ်ဣသရေလပြည်၌ prophet ရှိသည်ကိုသိလိမ့်မည်ဟုရှင်ဘင်းကိုမှားလိုက်ဒီမှာသူတို့မပြောဘူးနော်ဖျားသခင်ရှိတယ်ဆိုတာသိရမယ်လို့မပြောဘူး prophet ရှိတယ်ဆိုတာသိရမယ်ဖျားသခင်ကရှိပြီသားလူတိုင်းသိတယ်ဒါပေမဲ့ဖျားသခင်ကဘသူတွေနဲ့တူလို့လို့ဆို prophet နဲ့တူလို့လို့တယ်အဲ့တော့ hey ဖျားလူဖြစ်တဲ့ အဲ့ဒါကိုတိကိုသိရမယ်ဒီကြောင့်မတာဒီလေးပြဿနာတွေခက်ခဲနေဖြစ်တယ်မကြခင်မှာကြည့်ထားပါဖျားသခင်ဘိတ်သိတဲ့ပရောဖက်တွေအနွိုက်တင်းတွေရှိဆိုတာဒီရင်တိကိုသိရမယ်တိုင်းပြည်မှာသိရတဲ့ခြေရောက်လာလိမ့်မယ်နိုင်ငံတွေသိရတဲ့ခြေရောက်လာလိမ့်မယ်လူတွေသိရတဲ့ခြေရောက်လာလိမ့်မယ်ဒီကိစ္စအလကားဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးဖျားဘိတ်သိတဲ့ပရောဖက်တွေရှိတယ်ဆိုတာဖျားသခင်ဖော်ထုတ်လိမ့်မယ်အခ
jauh ni ni akan swabi baby dia kama. Besi mana bola le? Goli ya bola kama. Sing korek apa bola le? Jauh piapa kini titik le, baby thare tu resi le. Piapa kini lude mami ni nak kue ma, baby thare tu resi le. Tu jauh dah dahui lupa guru ni ayi. Aku kata nasi do bola le. Macam agi mana? Nengahin loka ma besi dia. Macam agi ma? Piye ni? Kau sahun ni? Padu ma piye seno miare? Aci je awis sobi ngucui bido. Apie masih do alungu. Apie bima ka piapa profit. Piah betul dia profit. Jauh cerun di ni cerun abis ni. Yang jitu dia, piah betul dia tu dia. Nasunong kalai profit, nasunong kalai nuta mungkin sari. Di ni cerun di piah tanah cerun ni, cerun angin bumbu, cerun ada lupa. Hey, di piah tanah, piah dekian, ngaruh betul je profit sih itu ti mekalabe. Cendek itu ye ye ni so dahbe. Luna piah bima piora mabu, piah bima semua covid tadi kami mah tu lah. Piah betul dia tu so, alu mabio, mabio kencur piore. Hey, tu like dia. Piyah dekhi ye profesi dia tuah, di time di mana si dia tuah, tiu tiu ame kalah ber, tu like, kat dulu dia sing kuah me, di kat kaya kalah me, aku baham pi dia, hasil alu pi alu siapa baru tuah baham lewa dia uradi, balum leh soal me dia, me tiu ada kuwe, macam ni me piyah tu profesi tu biarome, tu baik dia tu dia tu biarome, kalau cendera tu yai ni tu dia ni sing kuah me, hey, di piyah tu naik pi lagamu buka, ngaruh piyah baik dia tu pola buwe. Tiada naya piya, bayi cendera bola buve. Tapi seno wujud nasra bola buve. Yesus tak seno nasra bola buve. Mian cakap piya si masih ada bola buve. Ngaruh piya lude. Di ni loka ima, di dalam ima. Ngaruh sutang bini, ngaruh si de. Ada piwe. Nale buve kau jiwa si. Di ni ilis cepat lupa orang me. Di ni di cini ma, ceno ilis cepat lupa orang me. Hehe. Tiada naya ro. Piye ni ro ngobi bo. No. Sepi ro me, sepi ngobi. Balu sura da. Di sa, yu sa, mau buli. Sepi mesa. Uf Facebook macam tu, papa ni esai tu dia malam, siapa yang esai? Di sari ya, ini saya ke malay, pihin pelak yang esai, esai apa? Tu orang zaman pelak apa? No, tu orang luar secret sahaja, tu pelak. Aku ada cerita jauh, aku lompat ni ada. No, elok macam tu, bahasa yang kau malay, ini saya lu. Hey, kita ini mah piala lu risi sahpola rome. Piala betik de, ini saya risi sahpola rome. Cendek itu yai zamba, cuma tu tu cendek itu yai zamba. Tapi semua orang segudang lesu, aku gudang aku pungfor habi. Kurang mah, apa yang tuh mula, apa yang tuh mula, kalau senja tapi, cuci biarkan mereka lesi deh. Alu mesin senja mana? Ngaruh piara kena, tiche mah, an over, shui ke tu ngaruh pola me. Kongsi mengenai ngaruh pola me. Tiap benari ayamnya ngaruh pi deswa, baca ke matai biadia me. Ngaruh sutang pi ni lo, piara kongsi pi deswa niaro me. Ngaruh sutang pi ini pi deswa pi deswa niaro me. Senja ji di nuna mah piara kain, time bi deku sepi nai ne. Tapi me. Elisha yang sih cara, sih temeh kisah mau, piah bung mati cara kisah. Ngapia temeh kisah mau, luri temeh kisah mau, siansa dek kisah mau, piah uneh jip piah uneh temeh kisah. Ero, ni main lara, ni main lara, Elisha cutau mudi, no, cenderu dah suih, bujur dia lara, Elisha lara suih, cutu mah. Oh ha, piah beler kare jinu jen mah, ngeh download no, temeh ni kuji mah, Elisha piah cutu mudi, cinti kado yei nesu ara. Tak kumpul, elok bujuk asing sura, bujuk ini mah, ngalu pukul dia ulara, cion dia ulah lebih tua, seorang ni mah kena jenjau asing ni, kena jenjau asing ni, si naji, bahaya pipi, aneh semua tua biru, no, ni kalau nuna, ni kalau miao sura, oh awiyan ibu lebih lebih ada na bo, lebih membiao, cendek itu yei ni so tamio, mea mea bahaya pipi ni, payah dekian luri, aw ma bersih de, payah dekian beti dia duri, aw ma bersih de. Payah dekian, betul dia duriya pure sega, anau ma ben, nama ilah kanasi de.
အဲ့တော့ခုနှစ်ချိန်သွားစိန်ဆိုတော့ဟိုကစိတ်ဆိုးတယ်ငါတို့ပြီမှာတိကျကောင်းတဲ့မြစ်တွေရှိတယ်ဒီပရောသူကဘယ်လိုစိတ်ကူးလာလဲဆိုတော့နေမင်းကြီးကပရောဖက်ကလာမယ်သူအနာတွေလာတတ်ပေးမယ်เนาะမလေးတခါလာပုတ်ပေးပြီးတော့ဆူတောင်းပေးမယ်เนาะတခါစီဒီပါလူလေလူဘာเนาะအနာဘာဖြစ်တဲ့ပရောဖက်တွေလာသိမှာဆိုဟိုကထွက်ကုန်မတွေ့ဘူးမှတ်လားရေးရင်ချင်မယ်အဲ့တော့ကျွန်နေရပြန်ဖြောင်းပြတယ်န
เนาะหลุไล่ได้คําดีโบยุจี้อ่ะดีแต่ขัดแต่หาดิตองลงไม่หมอบุล่ะดีแต่ขัดแต่เคสอะไรตองมาลงผู้ส่งเป็ดไปอนาเปี่ยวหินปีย่อหมอบุล่ะบ้าจอก9จิ่งตัวนิดบาสุดะหาเลียวไม่ลงไหนน่ะเลยสรอกเอาซงจุนนี่เปียวลุตัวนิด9จิ่งตัวนิด9จิ่งตัวนิดก็เพิ่นแหละอ้าวเสียกองเนพยายามในลักษณะปอล่ะไอ้ไตปีอเม่นซงโบยุจี้อ่ะอัตชินเนี่ยพยายามตีไปไอ้เปลี่ยนตัวละตัวชุดนี้กองมาดิဒီကလာကျွန်တော်ပရိုဖက်ပြုမယ်ကျွန်တော်ရဲရဲမယ်ကျွန်တော်ကြီးညာမယ်ကျွန်တော်ဆုတောင်းမယ်ကျွန်တော်ဝိညာဉ်တိုက်ပွဲလုပ်မယ်ဆိုရင်မကြခင်မှာကြီးမားတဲ့ပုံကိုကြီးတွေပြောင်းလဲလာမယ်ကြီးမားတဲ့ပုံကိုကြီးတွေအသက်ရှင်နေဖျောက်သိလာမယ်အေးလီရှဲပဲလို့လားဗျအေးလီရှဲလို့ပြတ်ပါတဲ့သူတွေလို့လားငပိချက်တော့လုပ်လို့မရဘူးကြောက်ကြောက်ကြောက်နေဟိုဟာလုပ်လိုက်ဒီဟာလုပ်လိုက်နော်ဟိုမျက်နှာချိုးသွေးလို့မရဘူးအေးလီရှဲလို့အသက်ရှင်ဖို့လုပ်တယ်ဘုရားသခင်ထွက်မတွေ့နဲ့ဆိုမတွေ့နဲ့ဘုရားသခင်ပြောတဲ့အတိုင်းရော်ရံမြစ်ကိုခွန်ချင်းစိမ့်ဆိုတတိရှိရှိပြောရတဲ့သူတွေလိုတယ်။နားရှိတော်သူမြင်ကကြားပါစေ။နောက်တစ်ခုအီလီရှဲ။ဘာဖြစ်လို့အီလီရှဲကမကြောက်ပဲနဲ့ရှင်သိတို့တက်ရှင်နိုင်တယ်လေ။400အခန်းကြီး6အငယ်10ကနေ7နှစ်။400အခန်းကြီး6အငယ်10ကနေ7နှစ်။တပန်ရှူရီရှင်ပြင်းသည်ဣတရာပြည်ကိုစစ်တိုက်၍ဤမိသောအရာဤမိသောငါတို့သည်တက်ချကြကုန်ဟုကျွန်တော်နှင့်တိုင်ပင်သောအခါဖျားသခင်လူသည်ဣတရာရှင်မင်းန်တို့လူကိုစေလို့၏ဤမိသောအရာကိုတတိပြုပါတတိပြုသောအရာတို့ဣတရာရှင်မင်းသည်လူကိုစေလို့၏တကြိမ်နှစ်ကြိမ်မကရန်သူတို့ကိုရှောင်လေထိုအကြောင်းကြောင့်ရှုရီရှင်မင်းသည်စိတ်ပူပန်၍ကျွန်တော်ကိုခေါ်ပြီးလင်ငါတို့တွင်အဘယ်သူသည်ငါအမပြပဲနေကြသည်နီဟုမေးတော့ကျွန်တယောက်ကထိုတို့မဟုတ်ပါအရှင်မကြီးကိုတော်ဆက်တော်မူရာခန်း၌မိန်တော်မူသောစကားကိုပင်ဣသရေလပြည်၌ရှိသောပရောဖက်အီလီရှဲသည်ရှင်ပြန်ကလည်းသူသည်အဘယ်ရဲ့၌ရှိသည်ကိုတွား၍ချောင်းသူကိုဖမ်းဆီးခြင်းကငါစီလူမျိုးမိန်တော်မူရှိပါသည်ဟုလျှောက်လေအဲ့တော့အမရှူရီရှင်ပြန်ဣဒရာပြင်းနဲ့စစ်တိုက်တဲ့ခါမှာသူကအကြီးအကျယ်လှုပ်ဝက်မီတင်လုပ်တယ်မီတင်လုပ်ပြီးငါတို့ဘယ်နေရာကိုသွားမယ်ဘယ်မျိုးကနေဘယ်လိုတိုက်မယ်ဘယူဟာတွေအကြီးအကျယ်ခင်းစစ်ပွဲဆိုတာဘယူဟာတွေနဲ့သွားတာအကြီးအကျယ်အကျဉ်းချင်းဘိုလ်ချုပ်တွေဘိုလ်မူးတွေအကြီးအကျယ်ဘယူဟာတွေခင်းပြီးစစ်လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့သွားတိုင်းမှာသူ့အကြံစီအလုံးပြတ်တယ်ဟိုကအကုန်ကြိုသိပြီးသားသူသွားမယ့်နေရာမှာဟိုကကြိုရောက်ပြီးသားသူလုံးမဲ့ဟာတွေအလုံးကဟိုကရှောင်ပြီးသားပြင်ဆင်ပြီးသားဆိုတော့တစ်ချိန်မကနှစ်ချိန်မကသူစိတ်ဆိုးတော့သူကဘယ်လိုထင်လဲဆိုတော့ငါတို့ထဲမှာတရှူရှိတယ်အခုကပြောနေတလန်ရှိတယ်ပေါ့ဟောတော့မတလန်ရှိတယ်သူတို့လည်းစိုက်ဝါမိတယ်နေမှာပေါ့နော်တယောက်ယောက်တော့ဒါငါတို့အီကွန်စုတ်မှရမယ်အကြီးကျယ်ပြင်ရငါ့ကိုပြောတစ္ဆာဖောက်ပဲကောင်းလဲပြောရှာတော့အဲ့မှာလူတယောက်ကတော်သေးတယ်အဲ့လူကတီးလို့မဟုတ်ဘူးတစ္ဆာဖောက်ရှိတာမဟုတ်ဘူးရှင်ဘီရင်အိတ်နေတဲ့အခန်းမှာအိမ်မက်မက်ပြီးရောင်ရင်အောင်ကြားတဲ့အီလီရှဲရှိတယ်ရှင်ဘီရင်ကိုယ့်အကိုရောင်တာမှကြားနေတဲ့သူရှိတယ်အဲ့ဒါအီလီရှဲအိခန်းထဲမှာအမတ်မထင်ပြောတဲ့စကားတွေလည်းသူကြားတယ်ရှင်ပြင်းဘာလုံးတော့မလဲဆိုလည်းသူသိတယ်အဲ့ဒီလူရှိပါတယ်ပြီးတော့ရှင်ပြင်းဘာပြောလဲဆိုတော့အဲ့လူပမာရှိတဲ့ရှာအဲ့လူတော့ချောင်းတဖန့်ခဲ့ဒီပြင်းတော်တုံးတာသူအိခန်းထဲမှာပြောတာအလုံးကြားတဲ့အီလီရှဲပါဆိုမှသူအခုတဖန့်လည်းသိမှာပေါ့လေဘလောက်တုံးလဲဆိုတော့တချို့နော်စာတန်ကဘလောက်တုံးလဲဆိုတော့ဒါလောက်ဆိုလက်လျှော့သိပြီလေဩငါဘာစဉ်းစားငါဘာပြောပြောအီလီရှဲကသိပြီဆိုအခုငါလာဖမ်းမယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စလည်းသူသိမှာတော့တော့မဖမ်းမယ်အေးစင်းနေမယ်လို့မစင်စားဘူးတော့ဖမ်းနဲ့ပြောက်တုံးလဲဆိုတော့တယောက်တစ်ခါကြရင်လေစာတောင်အရင်အထင်မကြီးနဲ့တအားတုံးနေသူကတအားတုံးနေအဲ့တော့ तू ကတွားလို့တော့ဒီမှာကျွန်တော်ပြောမယ်ဘာဖြစ်လို့အီလီရှဲကရဲရင်လဲဆိုတော့စာတန်ကဘာကိုကြံစီနေတယ်လဲဆိုတာအီလီရှဲအများနဲ့ကြိုသိတယ်စာတန်ရဲ့အဆုံးသက်ကို तू ကောင်းကောင်းသိတယ်စာတန်ရဲ့အကြံစီကိုကောင်းကောင်းသိတယ်ကျွန်တော်ဘာလို့လဲအများနဲ့ကြိုပြင်စင်နိုင်တယ်ကျွန်တော်ညကဘာလို့ကျွန်တော်အားပေးကြတယ်ဒီနေ့ချင်းသိက္ကတို့ရဲရင်နေဆိုကျွန်တော်တို့ကလေအဆုံးသက်ကိုတည်တဲ့သူဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကဖျားသခင်နဲ့တူသွားတယ်ဝိညာဉ်တော်အဖြစ်မကြခင်မှာနိုင်ငံကြီးဘာဖြစ်လဲအဆုံးသက်ကိုကျွန်တော်တို့တည်ရောက်ကြောက်စရာမလိုဘာတည်ထားလို့လဲအဆုံးသက်ကိုတည်ထားလို့ဟာလေလုယာ
Majagi Masada, Belobe, Lolo, Bab, Chippy, or Somesra, Eli Shello, Chenorati Tabida. Pelo Pons, I'm in a time mess, like Chenorati Tabida. Pelo Pons, I'm in a chashon domes, like Tibida. Pelo Mutri, a chance ya, Badida, or Tibida, do Dioga Chausia. Mlovu, but Tibida you. Tibida you, Tuzalanga, Tibida you. Ero, tu aima la, why no? But do Amadi, they will do chunky as Yamadi, Madia, watch out of war. Pull up, my Sidaria, why not chowed up war. Tibida Elishero and Onze, any Zoro Yamatau. Soso Aya Tain, Ludia Blue Tim, the Agent of Yanko Yat. Soso that Oman wants no Elisha, Soso Tabi Sudan and Luba. I love your Dijamita by the Pabido, Elisha, Soso Tabi Sudan, but the Mazijo. Eri Nema Madua, Tatago Ada. Paulo, do Tabi Sudan Nechima, Kiasia, Atima, Sadala, Wineswe, Ace Dario, Chalu, Sudan, Lupimazulu, Tin Lemazulu, Abia, Kare. Kajaji, Abia, no, Jesus Robe. ပေါ့လေသူရဲ့ရဲရင်ချင်းထားပြီးသူ့ရဲ့ပြပြီးတော့ဟာဒုက္ခပဲပြဿနာတွေဆိုဆုံတောင်းပုံမှန်နေစဉ်ဖျားနေဆုံတောင်းနေသူကပြဿနာတွေမှာကြောက်စရာမလို့အဲ့တော့သူဘာလို့လဲဆိုတော့ခေါမန်းဆုံတောင်းတယ်ကိုတော့တဲ့သူတို့မျက်စိကိုကွဲစီပါတွမ်းမိတယ်မင်းတို့ဘာလို့ရှိလာလဲအေးလီရှေးလာဩလာငါပြမယ်ဆိုအေးလီရှေးသူတို့ရှေ့မှာငို့တို့မတ်တက်ရတာတို့မတွေ့ချက်ချက်တော့ညီကောင်တို့မလေးကျွန်တော်တို့က ဆာဒန်ဘာလို့နေလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကကြိုတိပြီးသားဖျားတဲ့ခင်ကဒီနိုင်ငံကိုဘာလို့တော့မလဲမကြခင်မှာဘာလို့တော့မသိပြီးသားဆိုရင်ဘာတစ်ခုမှကြောက်စရာမလိုနားရှိတော့တမန်ကြားပါစေအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဆာဒန်ကိုကျွန်တော်ဘာလို့ဖို့လဲအီလီရှဲလိုပဲသူ့ရဲ့အဆုံးသက်ကိုပြောပြလိုက်ဆာဒန်မင်းဘာလို့လို့မကြမခင်မှာမင်းငါတို့ခြေတော်အောင်မှာနှိပ်စက်ခြင်းခံရမှာမကြခင်မှာမင်းကိုဘုရားသခင်ငရ
bari phit la ma ti pi da yu ba lo chao ni au ma le ye yin mo lu le di ni ye yin ma a lo pyo lo ha sia ko chi ma sa lai da lo ma pyo ba ne lu dai chao ta de sai long shi pi da ba lu dai so yin na shi pi da ba lu dai ma mi da su de na ga ba phit ma ti pi da da me ai ya de wo be chi pi lai so yin chan sa pyo de sa pin ta pin naw phyu chin me chin ga ma tat dai me ba pyo lo so yin ni ma le de ba lo so yin ni ma so yin chin a de ba phit la ma mo lu le de de chan lo ga nok ka pat daw ma be stand lo pi chan lo a ta shin bo ချင်းသိလို့ရဲရင်မို့အချင်းရောက်လာပြန်ဖျားပခင်ကအဲ့ဒီဘက်ခေါ်သွားရင်ကျွန်တော်အဲ့ဒီဝိညာဉ်တိုက်ပွဲထဲမှာကျွန်တော်တို့အီလီရှဲလို့ပဲဒီနေ့ပြက်ပြက်တသားမတက်ရက်ပြီးတော့ပြက်ပြက်တသားကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်ပြီးတော့စာတန်ကိုမှတ်တာဆူတောင်းခြင်းတစ်ခုတွေနဲ့အနိုင်ယူခဲ့တယ်အဲ့ရန်သူတွေကိုမျက်စိကမ်းပါစေလို့ဆူတောင်းတဲ့ခါမှာလုံးဝကန်သွားတယ်ကျုပ်စိတ်ချပါတင့်ကိုဖျက်ဆီးမဲ့သူတွေဒီနေ့တင်အမိတ်ပေးလို့ရတယ်ဖျားတဲ့ခင်တင့်ကိုရှာမတွေ့အောင်အမိတ်ပေးလို့ရတယ်ဟာလေလုယာဒီနေ့ကျွန်တော်တဘောချရတဲ့တတိခံကြလေးတခုကျွန်တော်တို့ဖူကော့ဆိုတဲ့တော့ဆရာ talk ဆိုတဲ့ဆရာတယောက် तू တတိခံတာ तू အရန်ဆိုးတယ်အချိန်မောင်းတာထောင်ကျ तू အမေက तू လည်းဆူတောင်းပေးတယ်အကြီးကျယ်ဆူတောင်းပေးတယ်ဒါမဲ့ तू ကပြောင်းလဲထောင်ကျလိုက်ပြန်ထွက်လာလိုက်ပြန်ဆိုးလိုက်အဲ့လိုပဲလုပ်တာတရက်တော့ရဲတွေကနော် तू တို့အမူးစေဝါခိုင်းအောင်လိုက်ဖမ်းတာဖမ်းတော့အကြီးကျယ်ထွက်ပြေးရင်းနဲ့ဂျောင်းပိတ်မိတယ်မိတော့မှာ तू ကအဲ့တူခါရဲနော်တကားတစ်ခုတောင်မှပုံရင်းနဲ့သူဆွတောင်းနေတယ်ဖျားတကင်တကယ်ကျွန်တော်အမေပြောတဲ့ဖျားအသက်ရှင်လားကျွန်တော်အမေပြောတဲ့ဖျားတကယ်ခေါ်ရင်ထူးလားကျွန်တော်အမေပြောတဲ့ဖျားတကယ်ကိုကောင်းသလားတကယ်ကဲသလားနောက်တမလုံးမှကဲတာအခုရောကဲသလားသူကဆွတောင်းနေတယ်တကယ်လို့ဖျားတကင်ဒီချိန်ကျွန်တော်ကဲတယ်ဆိုရင်ဒီတစ်ချိန်ကျွန်တော်ကိုကဲတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တသက်လုံးအမှုတော်ဆောင်မယ်ဖျားတော်ဆွတောင်းလိုက်တာကျွန်တော်ဒီအဖန်စီရဲရီလက်ကကျွန်တော်ကဲပါဆူတောင်းလိုက်ကျွန်တော်တို့မမြင်ပါစေနဲ့လို့ဆူတောင်းလိုက်တော့အန်ဝန်းစရာကြီးသူ့လာရှာတဲ့ရဲတွေကလုံးဝမမြင်ဘူးသူအဲ့နားမှာပဲသူပုံနေရတယ်မဲ့လုံးဝလာရှာတဲ့မမြင်မဲ့အကုန်ပြန်တော့အဲ့မှာသူဘာသဘောပေါက်သွားဟာဘုရားသခင်ကအန်ဝန်းစရာကြီးတကယ်ခေါ်ရင်ထူးတယ်ကျွန်တော်မြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့ညီကောင်တို့မတွေအခုမြန်မာပြည်အနှံ့မောင်းနိုင်ငံတကာမှာရှိတဲ့ညီကောင်တို့မတွေမြန်မာပြည်မှာပဲမလုံခြုံတော့မပါဘူးကမ္ဘာဘယ်နေရာမှာမလုံခြုံတော့ခုတနေ့ကပဲအမေရိကန်မှာအာရှအမျိုးသမီး6ယောက်ကိုတနနေ့ပြစ်တက်ခံရတယ်စည်းဆိုင်မှာပြသက်ခံတာနော်အခု6ယောက်တရက်တစ်ချိန်နဲ့တန်းတန်းပြသက်တာတချို့ကအမေရိကတို့ဩစတြေးလျတို့နော်တခြားနိုင်ငံတွေကအခုညီမဒီမှာဖြစ်တာကြည့်ပြီးတော့ဟာတနာပါရီချွတ်ချွတ်လုံနေခင်ဗျားတို့လည်းတနော်တို့တကယ်တနာတယ်
Kabama Benima Melonjono. Penny and Mama Bama Supin and Nicolai. Paya quake arching Abbe Lonjone. Penny Amalonjono, Nosmo Cala Yola Lily, Melonjone, Nosmo Cala Yola, Tibu Nilali. A good now so no Cala, a jay yawny and Yahipolali. A lonjon zonga or bala, piano modo. The piano can't know to Balabule, Jayim Bolle, Nashi to the Miniga Chabazi. So, you need to know a chin in the Aloma, to know Apich and you want to marry. A song that would be in the Eli Shellu, Chin Delu Yen. Chabu, Mu Demaromaneuno, Mu be my trinity. Shanduri La Wine, Sichamu Pishi, suit down to the Chelline, sit up on Miazuan, Luin a Chichi La Wine, suit down to the Chelline to Nayuere. Kuro, Missy Kamazi. Chachan or Apich, teaching my thing of Piacima to the thing wine tiny, Piatin who long chose him. ตรุมะมีอองพยากากวยไปมั้ยติยะเองก็ตรุมะมีอองพยากากวยไปมั้ยติยะสีบัวเองก็ตรุมะมีอองกากวยไปมั้ยติยะป้ายไซมวยตรุมะมีอองเพชรสีรุมีอองกากวยไปมั้ยเอดิพยาฮะติงโหดินี้อะหยาอาลุงก็นี่กากวยไปในเนี่ยพยาဖြစ်တယ်นาชิตอติมดีก็จาပါซิเจ้าฉินใต้หลูพยาทะคิงก็จรเราวุญญ์ไตปวยเดมาขอตัวได้เฉิงชื่อเลยยงมาไอ้หลูขอตัวได้เฉิงมาเลยจรเราพยามาสึกชาပါ ဆုံးရှုံးမယ်လို့မတွေးပါနဲ့ငါတို့ပျက်စီးတော့မယ်လို့မတွေးပါနဲ့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဆုတောင်းခြင်းနဲ့မှာခြေဆန့်ပြီးခြင်သိမ့်လို့ရဲရင်ခြင်းနဲ့တိုက်ပွဲဝင်နေသူတွေဖြစ်ပါစေအမိန်ပေးတဲ့သူတွေဖြစ်ပါစေကျွန်တော်ဘောကြားတယ်ချမိုက်တပတ်ခြင်သိမ့်လို့ပြောတဲ့အခါမှာဆာလံခန်းကြီး 148จุฬาဖတ်မဲ့သူရင်ခြင်သိပ်ပြိုတို့သည်လူရဲ့ခြင်းအလို့ငါဟောက်၍ဖျားသခင်အထံတော်မှာအစာကိုရှာကြိုက်ပြန်ဖတ်ရအောင်ခြင်သိပ်ပြိုတို့သည်လူရဲ့ခြင်းအလို့ငါဟောက်၍ဖျားသခင်အထံတော်မှာခြင်သိပ်တွေဘာဖြစ်လို့ဟောက်တယ်လဲခြင်သိပ်ပြိုတွေဘာဖြစ်လို့ဟောက်တယ်လဲဆိုရင်မှတ်တမ်းညီကောင်မောင်တို့မားတွေ အရန်တော်လို့သူတို့ကအစာလိုက်နိုင်လို့သူတို့ကနော်ခွန်အားကြီးလို့မဟုတ်ဘူးသူတို့မျောလင်းနေရရှိတယ်အဲ့ဒါပါဖရာသခင်အထံကနေအစာရှာတယ်အဲ့ဒီပြပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တခါကျွန်တော်ယုံကြည်နေပြထုတ်တယ်အောင်းမြင်မယ်ငါဒီကပြဿနာကိုကြုံမယ်စာတန်းကြီးကြာရှုံးမယ်မျက်စိကွယ်မယ်ဖရာကဖုတ်ပေါင်းပေးသူတို့ကိုဖရာဆုံးမအဲ့လိုပြောတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီလူတွေကိုမကြောက်လို့အဲ့ဒီလူတွေကိုနိုင်လို့ပြောတာ
ตัดดีสิโลเปียวละหมูพญาทิกินโหใส่ฉะโลเปียวละฉินเด็กก็บาเลยพญาทิกินแท้มาอาสาชาเด้อ๋อฉินเด็กสิโลอสวยอีเนี่ยเนาะละเตเนี่ยตะคออาชีเนี่ยฉะไล่มั้ยอะเจ้ามะรู้ดิกองอ่ะว้าวสุบิโหห่องเยดาบ่ฮู้นี่กูมอนมาดิตะคาเลยจรเราห่องน่ะเลยเจ้าๆเนี่ยห่องน่ะบ่รู้เหมือนเลยพญาทิกินเหมือนเลยเนาะเจ้าๆดิเฉยมาจรเราบ่รู้นึกพึ่มบ่เฉย ချင်းတိတ်လို့ကျွန်တော်နှုတ်ဖွင့်မို့ချင်းဒီနေ့အမိန်ပေးနေတာဒီအားလုံးယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဝင်ခံတာဒီအားလုံးယုံကြည်ခြင်းနဲ့ပြောထုတ်နေတာဒီအားလုံးယုံကြည်ခြင်းနဲ့ကြွေးကြော်တာအားလုံးဟာမှတ်ထားလုံနိုင်လို့ဖြစ်နိုင်လို့အစွမ်းစားရှိလို့မဟုတ်ဖရာသခင်လှုပ်ပေးမယ်ဆိုတာစိတ်ချလို့ကျွန်တော်တို့ဩတာပို့အော်ရအောင်ဒီချိန်မှာပို့အော်ရအောင်ပို့ကြွေးကြော်ရအောင်ပို့ပြီးတော့ကျွန်တော်ဝင်ခ
ကျွန်တော်တို့ဘုသက်တိမိတတိမရှိလဲဩပါပို့ဩဖို့လို့လေဒီချိန်မှာဖြစ်နိုင်ပါမလားရန်သူတွေကျွန်တော်တို့နိုင်မလို့လို့မလဲကျွန်တော်တို့ပျက်စီးသွားရင်ဒီကာလမှာကျွန်တော်တို့ဒုက္ခမဆိုးရင်ရုံကြည်နေအရင်တုန်းကဩတာတဲ့ချင်းချိန်သိလို့ပို့ဩမယ့်ချိန်ရောက်လာပြီပို့ဩမယ့်ချိန်ပို့ကြွေးကြော်မယ့်ပို့ဝင်ခံမယ့်ပို့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရန်သူတွေဘုမှာဖျားတခင်ရဲ့တကူတော်စေလို့ရမယ့်ချိန်မှာတ
Yohan Kanji Ti Enge Sali. Yohan Kanji Ti Enge Sali. Yohan Kanji Ti Enge Sali. No kaba dodile, luza di apiko kanyu ye, jesu do ne lagao, tisa do ne lagao, piezon ye, narodin, tini do mudi piwe, kami do night the badi do taro e bonkedu, tui bono go, narodi, mia jabi. Pelagian kanyi lima, minego kodabido, piae pleno biare. I binamashide, tatawa liba, johan yinkeare, pelagian kanyi lima.
Eddie mink here a bone, Eddie mink here a dakuro. Loga in my piatakin, but do up here. Eddie comido a loo diamond, no mere bone of means the lesser. She shoots a loosa di cane crypto up here. Means it. So, Luda lupure kama, Pagupun sauna lesser, Pia Jesu don a pee watching on Pyogena. Deleted them, defoundation of Milumian, you go on money. The Kai General Boabatarema, Pia Bongo Ludio means the genna. Ludi General teaching at the Camido a Bongo means the genna, Piavaki and Tanang Jo means the genna, Piataki, Masa Jo means the genna, General Payago put the Boba Bulu, Paya Jesu dog put the Boba Bulu. Nale will be a county base. You should go to Logama, a bachelor, but lose that dita yagano, do a piazza dita yagano, and a bido, payabong will soon be lose that dita yagano, that's only a bunta, the general yet again, no model. Eddie, you should go to a pane, please on the chance of the chapel. Jesu don't a piece on it. Jesu don't a piece on it. Tell Chanrua, Tikalama, bow, mame bodu, Lizro, payapu, Jesu, a bow, mame bodu. Jesu, do you draw me up, Bruce, in the Lizro? Getting him as Tinsar. Jesus Lubioin, Hangaru Kong Yang Ming, Arunga Yea Lude, Haru no Tarabaya, Elubesinsar, Jesus of Matanya Monomari. Jesus Suraga, getting gent of Emho. Saving grace, Bemo, walking grace labor. Getting gin, Yazida, Bet Jesus of Mobu, Logama, Shintambo, Shaulambo, Aumimu, Totepo, Chibuabule, A Jesus Lubida. Pachion, Salantia Dom. Salantia Dom. Anga tinne ko yin phasin ne salan kanji 103 anga tinne ko phasin ne o nga winyin thawra phya ko kaungji pe lo nga the nai shi de mya ro tan shin do nama ro ko kaungji pe lo o nga winyin thawra phya ko kaungji pe lo jesu do apaung ko tisha pya na tisha pya no jesu do apaung ko Mame Jo Jani, a day bega Jesu dog at the Kure Mobu, getting Jinazi, I bet Jesu Domobu, Jesu Doma, am Yaji. So Yonji to Tiaha Nisi and Tashineka, my general Pau Mamibulu, Jesu or Pau Mamibulu. Hasiae, Tido Kakere Kalama, Matama Yuan, the Kakere Kalamale, Jesu or Pau Shire. Jesu or Shibida, Jesu or Lone Laude, Jesu or Chanone do Shire. Hello, I Jesus do not better be a Salantia doma be a chang archer do yard. Namatic Jesus or Balo Billy, Salantia don't get though. Thing appear lones on go, she loye, thing and na yoga, shit me agule, piao seed on we, and Namatic Jesus or Balo Billy, thing appear along or couldn't be, and I got getting you. So no, shit me up here, a young located at the along, Piagamole, couldn't be a Jesus. A bit lucid up, Ballet, Jesus. A pick at the Kudemo, a pit. Alonzo, Alonzo, Piagan couldn't be there. Hello, a Piagan, a in a mobile, can you tell a and a shame in a zone, and a Getting in a bido, nursing at Badama, Payama Jide, a pickle, Malopene, a Tashin, I naga, a Jesu. That's what Jesu was like getting in Yayo Mobu, nursing at Badama, a Paya, a Lura, a Tashin, I will, and Jesu watch an Uru, a pinna wheezy, but I will, a shin and a will wheezy. Church Jesu will be like getting in messenger, a good mono, Jesu, a picka, Luyo Magabene, a picka, and a pizzle, wheezy. Don't you? Tiato. And a coo under say. A pim, a simapier, a pit in no moody mo, a yogo, a mere taro moody mo, Naro pima geni a leo, Nado nai pudo mamuta, Nado nai doozy, I pishi a die, a pico, pedo mamuta, and a piabaking a pillow day, a pina wizzy day, Tarimago. Eddie appear a choose sadi, appear but the day, pima moody a danganile, piakil. The chua de Lucinzare. I could do mutual known. Tiny Matamuchin of Lucinza Lesero. Half Yakin Tankada Piazza Mara Pia Chena Hobare. Have met Pia Renom Ho. Adi Pia Mada Chenoru, a pip bee in Oma, a pip bee down, non diet at the Boshi. At that bazongo of your bee at Piapide. Quinlo Chine Piapide.
Yona, Ninu, Mio, Piacibo, Piagin, Topio, and Topio. Jabon Lisa, Louis, Piapia, Sime, Topio. Yona, a cheat, Tobi, Diahore. Pila. Yona, six sura. Cagin, cheer. Kuro, grillem, you, pure, pure, and emelo. Cheers, Piagin, Dore. Nga, Elima, she, Lu. Tainet, she, Lu, Nanamiore, Pia. Chamada, the time be ma. The Gelumia, a pishike in Dauma. Piaking are so marked in Dauma. Piaga couldn't chin and piece of the Piape. The Nature of Sudome, the Nature of Piai, Chizudo, Miolim, the Nature of Piai, you know, Miolim, Piaga at that zone, a mere zone piele, Tabiosi the Piape. The Chaburipia, a simapia pitina movie, a mere, a pitina, a talon tima movie, a pitina calasino, my Piaga, a pitina calao chose him, Pio Babule, a new Mietra movie. Naro Pimajin, young Naro, beautiful Lua, a yampy mino, Tayabu Pimino, the Japu, Yachimayada Pia. A chisuro. Chamada Naro Duzia Shidi, a pigo, P. To Mamuta. Chachano, Tiniani Chinajana. Pia chisuro and Yamadi Malu Lauder. Pia chisuro and Yamabi Malu Lauder. The girl of Yamabi Mapiadaki. Pimagi, Payama Chaita, Luke, Piago Weep and Kay, Sogake, Paya Ameto, Nozo Kayama, Jesu on the Alan Lumio Sibi. Did you not chinare, Pia Jesu and the Madimano Laude? So Mare Gala Jovi, Dancate Gala Jovi, Mojude Gala Jovi, Apipede Gala Jovi, Anotare Gala Jovi, Paya Jesu Guna Miame Galaolave. Hame, Piaki and Pianetaji near the Pianolave. And Jesu. Nama leche. Tia to ngeli. Tia tago piasi chinega yui. Jesuro. Kajuna romiane. Tia gango. Pajito mui. Now Jesuro blo and onzial. Pedia yuizo. Piasi chinea yuide. Chachano piadaki. Piadaki. Nama di makuro. Jesuro. Chano lua de. Jesuro ne pizzi palo su dawi. Piaga. Piasi chinea yuinoma. လူတွေတော့ပြောမယ်မချခင်ပျက်စီးတော့မြန်မာပြည်ကမချခင်ပျက်စီးခံမယ်ဖျားသခင်မချခင်မှာမှတ်တာဖျားရဲ့အမျက်တက်ဖျားရဲ့ကြီးစိုးတော့ပို့ကြည့်တယ်ကြောင့်ယုံကြည်သူတွေတို့ခံယုံကြည်ပါကျွန်တော်တို့ရဲ့ပတ်သက်တယ်မှာတစ်ခါကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းဘယ်လိုဆင်းစားလဲဆိုတော့တော့အမြဲတမ်းဖျားသခင်ကငါတို့ဒဏ်ခတ်တော့မယ်ဖျားငါတို့ကိုဆုံးမတော့မယ်ဖျားငါတို့ကိုမချစ်တော့ဘူးဖျားအခုဒီလိုပြဿနာတွေ
ma shi ga yin naw phaya ga pyan yui ma phit de pi lo ba ne pyan pat pi me chesu gyu na mya ne tin yi khaung go pat yit si me da so yin di chesu lo ga ka de yin ne ma sai naw ni sin tat shin chin ma chou wa de an ni de dukkha de khak khae mu de sain khon mu de ya phaya ba lo le chano lo yui nau chin naw song de khu namat nga namat nga phaya yi chesu lo တရတော့ငငါတင်းကိုအသက်ကြီးစဉ်ရောက်ရဲစီတော်မူသည်ဖြင့်တင်းအရွယ်သည်ရွှေလင်းတားဤအရွယ်ကဲ့သို့ပြုပြင်ခြင်းဟာအံ့ဩစရာဤခြေဆုတော်ကဘလောက်အံ့ဩစရာကောင်းလဲဆိုတင်းကိုအသက်ကြီးတဲ့ဒီပို့ဆောင်မှာငငငယ်နဲ့တေးဖို့မစင်စားနဲ့ငငငယ်နဲ့တေးဖို့အုတ်ကူပုံနေမပေါ်တာနဲ့ကျွန်တော်တို့အုတ်ကူပုံလုံးဝကျွန်တော်စိတ်ကူမှာဘာအုတ်ကူပုံမှမရှိဘူးငါတည်ရင်ဘာလုပ်ပေးဘာလုပ်ပေးဘာတခုမှဘူးမှမမအောင်အဲ့လိုမှလဲဆိုအတူအဲ့ဒါ fake အဲ့ဒါ site ဝါဆရာဇော်လေးအောင်တည်ရင်ဘာလုပ်ပေးဘာညာလုပ်ပေးဘာဆိုဟာ ministry မှာဘာဒီ market တည်တန်းစားလဲဘယ်တော့မှမရေးဘောကျွန်တော်ရဲ့စိတ်ကူးပုံပေါ်ချက်ကခြေဆောင်ခြင်းသွားမယ်ဒါပဲအာမင်ခြေဆောင်ခြင်းသွားမယ်ဒါကျွန်တော်ရဲ့စိတ်ကူးပုံပေါ်ကျွန်တော်အုတ်ကူလောကမှာထားစရာဘာတခုမှမရှိခြေဆောင်ခြင်းဒီဖရားကျွန်တော်ထားမယ်ဒါကျွန်တော်ယုံကြည်ခြင်းအဲ့ချိန်မှာတည်ဝိုင်းဘယ်လိုမှအဲ့ဒါတော့မတတ်နိုင်ဘူးအဲ့ဆိုခြေဆောင်ခြင်းလာပြီးလို့ပဲတတ်မှလိုက်တော့ဆုံးမပြောချမ်းသာပဲကျေးဇူးတော်ဘာလို့ပဲတင်းကိုအသက်ကြီးစေတဲ့ဒီဘုရားကပို့ဆောင်မယ်ပြောကြည့်ပါအသက်ကြီးတဲ့ဒီဘုရားပို့ဆောင်မယ်အဲအသက်ကြီးပြီးပို့ဆောင်မယ်ဆိုဒီတိုင်းမှာခင်ဗျားဒုက္ခနဲ့ပို့တချို့ရှိတယ်လေအသက်ကြီးတုံတုံနဲ့နော်ဒုက္ခရောက်ပြီးမဟုတ်ဘူးကောင်းတော့ရတဲ့ရောက်ရဲစီမယ်တဲ့အသက်ကြီးတချို့ကဟာအသက်ကြီးတော့ဟုတ်ပါတယ်ဘုရားကြီးတော့ပို့ဝင်ဘူးလို့မဟုတ်ဘူးမဟုတ်အဲ့တွေ့ပါအဲ့ကျေးဇူးတော်မဟုတ်ကျေးဇူးတော်ကောင်းတော့ရရင်နဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့အသက်ကြီးအတိပို့ပေးမယ်ပြောကြည့်ပါငါ့အသက်ကြီးအတိကောင်းတော့ရရင်နဲ့ပို့ဆောင်ပေးမယ်အာမင်ကျေးဇူးတော်ဟာအစာပြုတ်နေမကောက်ဘယ်ဒီပုံလဲအဆုံးတိတော်ဝင်ယူတယ်အသက်ကြီးတဲ့အထီးတဲ့ကျွန်တော်ဒီကာလမှာမထာကြီးကိုမနော်ပါတယ်
Pau mami si cium dia tu. Jesus doa pau ngu mami si. Ngau Jesus doa. Atau cium di kau tu yang jauh Yesus. Palu ngan ngene di mana? Palu ngan ngene ngapi si mana? Palu ngan ngene ngah cium di mana? Palu ngan ngene ngah tapakan napakan si mana? Ngah palu cium pau jauh si apa? Ngau atau cium si mana? Kau tu yang ini. Terlalu mabio tau. Atau cium si mana? Cepat panek kau yang mabio. Minum terlalu nak kau mabio. Atau cium si mana? Kau ni yang ini piat dia mau sampai mana? Piat gede doh. Cuma, Yesus doa pawang kami mewu. Ngau ngayega ni kebiro, nauntam luma, kau ingin swipiro ma lanshau kuin pime piyaha, nyejibo ma atasine kalapalun kulo malay, piaga apik kuno yu magabu, apine wese me, apine wese yu ni magabu, ay apie acusat di galeng ngau makansazi amalu, ay acusat di magabu, ngau piasi cini ale ngau yu me, piasi cini magabu, loka ima atas cira di ngau tabiro. Amin. Kau ni yai dengan aku pilih me. Ada apa le? Yesus. Pergi bawa Yesus. Ya foundation ni kau dia malay. Di Yesus tu jono thake lumia. Luriya Yesus tu mi doain pada naga balai jono. Luriu cide kama. Todari amiat di macin nacat di. No cikturai ni asunta doa. Polo Yesus tu ni macin dalu. Cenuru kurangan le, Yesus lo jauh ke dinding yang ada duri be, luri go cini le, ay Yesus lo ni mana cini bolu le? Biar tak naga balik, cenuru kuang go cini lo, Yesus lo ni mana cini? Tu miao cini, biar dia ni mana cini? Ani cini, wujud ni nampu air cini. Kuang go cini lo, Yesus lo ni mana? Tu miao cini lo, biar dia ni. Alu pu air miao, mahu kuang go cini le, Yesus lo ni cia me, tu miao cini le, Yesus lo ni cia me. Jadi jauh ni tu boleh jalan. Pergi awak mesti kahwin nasi mana? Si mesti kahwin kahwin nasi mana? Angin sekarang ni siapa yang? Sekarang ni biro siapa di payah? Nyalain yang doa sebiji uin sehingga lusang doa tu logo kogel lo. Nauin doa tu masa bi ayin uin doa tu dia. Akagu pelogu. Mimi seyigo malai tojau set cina wino tu di laiwe. Aji wino tu di laja doka ngaro di tayu yamiu setema tema dole. Tinai debiasi kaya jai. Todo kambilin ancientu kaya piting. Na wino tu di tinai kanya da lusang dole. Tinelo amurogo tanya yue nebu sinya kanya do acno doni anji emia koro sinya badi degau soi. Aisyengal eh, soe, tenai matiado amugo, ngamabiu, tenai debiago, amabiu ye, teni ozago juye tuhalo, nauwino tuhroa, teni anjimia pejenga ngalosi, ngadi kozago piulo tamia, mabiuwa dalo, ngad tuhbo kau nojau teni, miamong cua dalo husuli, tu, nojau tuhro di, aisyengjali mi, aisyengja do tuhro di, naucja jali mi, koro mudo tu amiasi dol, shui kau do mudo tu nedi hu. Main domui, sebiji uye malu bu, mana kerja ni, fue bi tu fue, pengsian ni, mana fue itu pergi, tinai dia biaya me, tani luka, ya me, cina lah, cina deh, tua, ni lele, tua, ni ni, nausong tenai dulu ready, tua, tu deh, pasan sieno, tenai belu deh luriu, sa sieno, tinai dia biabi deh, ane huru dia le, puan tarabo, ayam piora, ha, dekai cheese udah be, ngau nenek ni belu le, am piara ki, no, mat luk singa kaunji pi de, cian tinai dia biar, matai matai mana yare, so ayam piora. Nau ni le, wene poye tinai dia biar, ha, terus le ayam piora, ha, ngaruwa dekai ro, tiye long long mat biaya makua, ni de bayi ni ngau tinai dia biar, ha, awas ya be, cheese tinai dia piora ibianu, mana kerja lari poye dia, pasal ni semua, oh hi sesuai yau lau, ha, berulur dah leda. Tu mian lo dinaik di piap, mian ni macam naik belu dia lu dinaik di piap ni. Ngaru cero balu pun mau pira le. Minu dinaik di piap ini lu pira bi dale. Pira pira dah pira be, show pira le mau bu, mau pira ni dale mau. Ha puya ama bo, mana ada jigo bermai. Kukala ma, kriya me piap, mudo saum me piap, cero cheese lo di dia sesi bolu. Mana itu ni ama piap le piap, cero le piap kini bodoh nai ne. Su cheese, aku Piala kini tunggu dulu cerita ka, suci suci, cenderung inuah mati ke, nukabat dore, inuah masih ke, big day cini, inuah masih ke, nama ilek naik, terus mami le, cenderung babi bolu le so, piala kini tu yari, ay piala ke, an osia kau ne, tu osa, suci suci tu osa,
Namai lekana zat tu usa. Piah begin tu suci itu tu adu pih cene pengzan mune pih cene lo pih lu yale. Piah ka seni amu lo saunu pih dah mau. Ani nese amu lo saunu pih dah mau bu. Lo Yesus lo mian lo mesti dia tu dia balai. Ha, balut tu jero bu pih dale. Balut tu jero alu tau nale. Elo peta na bai dila. Ela mare pelau. Ela dia lanlu ebi. Lanlu dia elu dia mau. Pure lu elu dia. พญาทิกิแม้ตูเป้จินตรุเป้มาบ่พญาทิกิแม้ตูลุ้ชินาลุ้มาบ่พญาทิกิแม้ตูต้งจินะตูก็ต้งมาบ่บาเกยเสียมาอาจารย์ไม่ใช่อะแล้วบดุมาล่ะแหละเกยอะเป็ดตะเนตูดิมาดาเออจินตรุอ่ะเจซุรอตีได้สิทธิ์ไม่ใช่ว่าซื้อโอ้จินตรุเลยพญาเจซุรจะต้งน่ะเลยบาเยเชมาไม่ใช่บามันไม่เข้าได้ตูดิพญาต้งน่ะอะคูกาละมาเลยตะชั่วอ่ะหาดิฉัดได้ดิอะวันนี้เนี่ยมาเปียงเลยไอ้ลูกดิหาตรุจะต้งน่ะดิกองเนี่ยบาเยเชชิโหลเลยหาตร
ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကြိုက်တဲ့သူကိုသူကြိုက်တဲ့ပုံစံသုံးခွင့်ရှိတယ်။ကျွန်တော်အမှုတော်ဒီမှာရေးရှည်ရက်တီချင်းဘာဖြစ်ဖို့လို့လဲဆိုတော့ဂျေဆုတော်ဒီပို့စီစီပို့လို့ရ။ငါ့ကိုလည်းဘုရားဂျေဆုရောက်သုံးတယ်။အတူသုံးတယ်ဟာဂျေဆုတော်ပဲဘုရားသုံးတယ်ဝန်တာစရာပဲ။မှတ်တာအမြားကြီးလှုပ်လို့လဲကောင်းကင်မှာအမြားကြီးမရအောင်စိတ်ချ။ကောင်းကင်မှာဗာမြတ်တင်လည်းမသိဘူး။ငါနိုင်ပေ
ငါကြည့်နေကောင်းငင်အောင်အိတ်ဆီအောင်ငါကြော်ပြမယ်ဆိုတော့ဒါလည်းဖွဲ့ရရှိတယ်ကောင်းငင်မှာကြော်တက်ရအောင်ဒါလိုင်းကားဆိုတာလည်းမဟုတ်ဟုတ်လားဟာငါစုပနခုနဲ့တချို့ကလည်းပြိုင်းစရာမရှိငါတက်တဲ့ဖူပနစင်းနဲ့ခိုးရောက်ငါဘလို့လမ်းလျှောက်မယ်ဆိုတော့ဖွဲ့လည်းရှိတယ်မှတ်တာညီကောင်တို့မှာလေကောင်းငင်မှာဖျားသခင်ကြိုက်တယ်လို့စီရင်လိမ့်မယ်မြေကြီးမှာလည်းဖျားသခင်ကြိုက်တယ်လို့စီရင်လ
kota thu cha la le pe pe blo mye na ta pe pe mat da phaya thakin shin ma atu du be bdu ma po pi lo phaya thakin shin ma po pi lo hala athun tat lo me ya a long a jesus lo be tu khit kala tu season ne tu be ni ko ma ma de ko ru ma po lu lo pe ti lo phaya thakin thon ne akhu khit chan lo amu lo saung ne amu lo saung ne po lu pe lo dilo byo lo me ya ko ro chan lo dong wa ro amu lo saung emily kho da lan chauk twa de อุดีกองนี่จี้บองลีเนี่ยก้าเนี่ยไซเคิลเนี่ยฟรีฟอร์สตัวเลยเราลั่นช่อเลยเราตัวเลยเซยเยเราตัวเลยคิวดีกองนายก็สุยောက်ตัวไปลีเนี่ยเปียวขึ้นไม่ใช่ถ้าพยาธิคินเจซูปิ๊ดจินะดูปิ๊ดอ่ะอาเมนอ๋อพยาธิคินก็เลยกว่าจี้บองคิดไม่ดูไล่ตาหมอบุญนี่ก็มันมาเลยพยาธิคินซีซั่นมั้ยพยาธิคินบาละลุเตียอ่ะอาเมนเจซูโดตีเดใส่เจซูโดอปองไม่มีนี่สออะราเว အခုပြဿနာပါလဲဆိုတော့အမှုတော်ဆောင်ချင်းချင်းကျွန်တော်ဝေဖန်ကြတယ်တိုက်ခိုက်တယောက်တယောက်မတူညီကိုလက်ငါးချောင်းတော့မတူကျွန်တော်တို့လက်မတူဒါပေမဲ့တူတာတစ်ခုပဲအားလုံးကဂျေဇုတော်ကြောင့်ဖျားခင်သုံးနေဒါပဲဂျေဇုတော်ကြောင့်ကေတင်ချင်းရတဲ့သူတွေကြီးပဲဂျေဇုတော်ကြောင့်ဖျားချင်းမြောက်ချင်းခံတဲ့သူတွေကြီးပဲဂျေဇုတော်ကြောင့်ဖျားအမြင့်ရောက်တဲ့ဂျေဇုတော်ကြောင့်ကျွန်တော်ကောင်းကင်ရောက်ဂျေ
တယ်။နောက်ဆုံးဒီတစ်ခုလေးပြောပြီးကျွန်တော်ဆုံးသက်ချင်တယ်။နှစ်ကောနှစ်ကောအခန်းကြီးဆက်နေငယ်ရှစ်ကိုနှစ်ကောအခန်းကြီးဆက်နေငယ်ရှစ်ကိုထိုစင်းရဲ့ခြင်းနဲ့ကင်းလို့မြေချောင်းသုံးချိန်မြောက်အောင်သခင်ဘုရားကိုငါဆုတောင်း၏အတနာတော်ခံပြီးလေငါကျေးဇူးသည်တင့်ဖို့လောက်ပြီငါတကိုယ်သည်အာနယ်ချင်းအဖြစ်၌စုံလင်တတ်သည်ဟုမိန့်တော်မူ၏ထို့ကြောင့်ခရစ်တော်၏တကိုယ်သည်ငါပေါ်၌ခြင်းဝတ်မိကြောင်းငါကိုယ်၌အာနယ်ချင်းအဖြစ်ကိုဝမ်းမြောက်သောစိတ်နှင့်ဝါကြွားခြင်းကအဲ့တော့ရှင်ပေါလုကိုယ်တိုင်သုံးချိန်ဆုတောင်းတယ်သုံးချိန်တစ်ချိန်နဲ့မဟုတ်တော့သုံးချိန်ဒါမဲ့အဖြေကတစ်ခုပဲလာတယ်ငါကျေးဇူးအမင်းဖို့လောက်တယ်ပဲချိန်မှာလဲထိုစင်းရဲခြင်းနဲ့ကင်းလို့မြေကြောင်းနဲ့ဘာနဲ့ကင်းလို့လဲစင်းရဲခြင်းနဲ့ကင်းလို့ဖို့ကြောင်းခါကျွန်တော်တို့အခုကြုံနေရတဲ့အရာချက်ချင်းတော့လွတ်သွားခြင်းနဲ့တုံးချင်တော့မကတော့ပါဘူးကျွန်တော်တို့ရက်40ကျော်လောက်ဆိုတော့เนาะအချိန်4ရက်လောက်တောင်းပြီးပြီတရက်ကို10ခါလောက်တောင်းနေဆိုတော့နေ့တိုင်းဒီစင်းရဲခြင်းဒီပြဿနာဒီခက်ခဲလွတ်ဖို့ကျွန်တော်ဆူတောင်းနေဒါပေမဲ့အဲ့ထဲမှာကျွန်တော်တို့အခုတည်းထိအဖြေတစ်ခုပဲရှိရဲအဲ့ဒါပါလေဒီထဲမှာဒီနေ့ဒီအသက်ရှင်ခွင့်ရတာဘုရားကြီးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လုံလောက်တယ်ဒီနေ့စားခွင့်ရတယ်၊သွာလာခွင့်ရတယ်၊လှုပ်ရှားခွင့်ရတယ်၊အသက်ရှင်နေနိုင်ခွင့်ရတယ်။မြန
Nigo monomari, Jesus do lung lao ni de. Dabe, ai apiya dabe. Nama ai Jesus do aro lung lao yu magabe majake matui bama. Jesus do chenro piang le biri chine jaula lime. Jesus do ga chinyau de chine jaula lime. Chau chenro bua ma thawi piang lu. Jesus do ma daba achado mingla mashiu. Lejau thau mi thalo miao. Lo piang pekian de kai chenro. Jesus do ti de seiba gu tuare chingsi. Bama piu ku ya ye chine ku ya do chinta chine ku ya lu saung chine ku ya ya alu bi thabi lo. Jesus do be lu win kane kalashi. ပြီးခဲ့နေ့မှာကိုဗစ်ဖြစ်တယ်အခုဒီလိုမျိုးအခြေအနေကြုံနေအသင်းတို့တွေအားလုံးပိတ်နော်လုပ်ငန်းတွေအားလုံးပိတ်အမှုတော်ဆောင်တော်များအမှုတော်ဆောင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ခီးစဉ်တော်များရက်လိုက်ရတယ်အမှုတော်ဆောင်ခြင်းအားလုံးရှတ်ဒေါင်းဖြစ်သွားတယ်အသင်းတို့တော်တော်အွန်လိုင်းကလွယ်ပြီးရှတ်ဒေါင်းဖြစ်သွားတယ်ဒီကာလမှာဂျေဇုတော်ကိုတည်တဲ့စိတ်ဝင်ခံတဲ့စိတ်ဒါမရှိကျွန်တော်တို့ဘာဖြစ်သ
ော်ဒီကာလမှာဒီဟာလို့ကျွန်တော်ဝင်ငိုင်းကျွန်တော်ဘုရားရဲ့ပလင်တော်မှာကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးပလင်တော်တော့မျက်မှောက်တော်ထမ်းကျင်တယ်တည်သွားကျင်တယ်အဲ့ပလင်တော်နားမှာအနီးကပ်သက်ရှင်ကျင်တယ်ဆိုတော့ဒီဟာလူမျက်နှာဆိုတာပါလေဘုရားရဲ့ခြေဆုတော်ဘုရားဘုန်းကိုထင်ရှားစေတဲ့အရာပါလေခြေဆုတော်ကိုတည်တဲ့စိတ်ခြေဆုတော်အပေါင်းကိုမမေ့တဲ့စိတ်ရှိဖို့အရေးကြီးတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ဝင်ငိုင်းချင်ပါတယ်အားလုံးမတည့်ရအောင်ကျွန်တော်ရဲ့ရှင်ဘီရင်ဆိုတဲ့ခြင်းအောင်တရားဒီကိုဆက်ကရအောင်ဒီတရားဒီကိုဆက်ကရအောင်ဒီနေ့ရဲရင်မို့လိုအပ်တဲ့ဘက်ကိုခေါ်သွားရင်မကြောက်ပါနဲ့ရဲရင်မှာရှင်သိတ်လို့ရဲရင်ရမယ့်အချိန်ရှိတယ်ရှင်သိတ်လို့အော်ရမယ့်အချိန်ရှိတယ်လူတွေရှိမှမျော်လင့်တာမဟုတ်ဘူးကိုယ့်အတန်ဘဝမှာပြောနေတာဘုရားသခင်ရှိမှမျော်လင့်ရင်အော်ပဲအချိန်ရှိတယ်ဂျေစုတော်နဲ့တရားရရင်တော့မတရားရမယ့်အချိန်ရှိတယ်ဂျေစုတော်ကကယ်တင်ရှင်ရအောင်ပို့တာမဟုတ်ဘူးတင့်ကိုမြေကြီးပေါ်မှာတလောကလုံးအသက်ရှင်တဲ့ကာလအဆုံးထိတောင်းဝန်ယူမယ်စိတ်ချပါဘုရားဂျေစုတော်တရာဒီကိုကိုယ်ကိုရင်းနဲ့ဖျားကိုကျွန်တော်တို့ကဘုံပေးအောင်ဟာလေလုယာ